Balalığıma bizim evlerimiz edi Hırın tepesine, ana nememiz bar edi, çardaq derler işte, veranda. Verandadan bütün deniz körünirdi. Üç kilometr, şto li, edi arası. Üsküte varmış olsañ, onda aranlar bar edi, a böyle tütün aranları. Biz onda bala baqardıq, apaylar çalışırdı. Yaşlar mına ortaya tütün, yaşlar destelerdiler o tütünleri. Soñ ipe keçirip, ana, qurutmaya yiberirdiler, tütün qurudı. Tütüne çalışırdılar. Çoq neme, ana, cenk vaqtında işte nemeler bizim köye bomba tüşken edi bir bir qaç eve. Soñ biz o arada bizim mal aranımız bar edi, o aranıñ köşelerine saqlardı anam işte, köşelerine saqlanıp oturırdıq işte, bomba tüşse. Bizim eve tüşmedi bomba, köye tüşti. Ablam işte rusça añlardı da. Ana, ana evden çıqarırlar, köyden çıqarırlar tatarları, dedi. Ana soñ av qazaqlar, işte soldatlar yardım ettiler onı bunı almaya, anama balalarnı, urbalarını, nelerni alıy anam. Soñ merhametli soyları rast keldi eken, buları alma, dey, metrajnıy, metrajnıy şeyler al da, dey, ili satasıñ, ili tam neme, metrajnıy şeyler tıqtı rulonnen bir çuvala. Ana o halq armanlara töktü, bir talay halq onda töktü, maşina yoq edi, potomu çto, potomu maşina yoq edi. Armanlara töktü, ana tañ ağarğanda o sığırlar, o qoylar, o köpekler kelip hazainlerni tapıp, bağıraşıp, mağıraşıp, onda ziy-çuv öyle oldı. Oları bilirim. Soñ ana bu poyezd ketken vaqıtına işte çöllerden kettik de ana alıp-alıp ölüleri bıraqır der, atar der. Ne kömmek bar, ne nemek bar. Qazayn adamından da soramaya. Bala olsun, aqay, adam olsun, episini öyle bıraqır der. Ana, o balaları kömgenlerini bilem, üçüni bir sıraya. Maleriya edimi, hastalıq edimi, açlıq edimi, bilmem, biri beş yaşına edi, biri üç yaşına edi, biri bir yaşına edi. Ana, bu balaçıq üç aylıq, kiçkeneçik üç aylıq olar. Ondan soñ babamı da hastalıq tuttı, maleriya hastalığından. Yattı bolnitsaya, ne qadar yattı bilmem. Anamnen beraber barğanımı bilem. Anam, Mustafa, Mustafa dep qolunı köterdi, ı-ı yaptı, bizi tanımadı ağam, babam. Alıp keldik evde, soñ çoqa barmadı, keçindi. O vaqıtte bolnitsaya qartlar tüşse de çıqmazdı, yaşlar tüşse de çıqmazdı. Boğday tarlalarına boğday pişkende varıp a bile özbek nemeleriniñ çaşkaları bar edi öyle. Başaq yığıp kelerdik de evde oturıp epsimiz tırnaqlarımıznen o boğdayları temizlerdik bir piala, eki piala, ondan aş pişirirdi anam, aşardıq şorba. Soñ mısır boğdaylar pişkende o'şa mısır boğday a bile pıçaqnen qırardı, sütlü öyle öyle aşadıq işte. Ana. Kilivir pişirip tuzlu suvğa aşadığımızı bilirim. Çukundur yapraqlarını. Soñ çukundirler pişken soñ uje çukundur hırsızlar ya deycek ne ağamlar ketirdiler işte. Ağamlarnıñ bir danesi suv satardı, suv satardı. Men de suv sattım. Ana, gügümnen suv alıp bazara yürerdik işte. Barmı susağan dep suv satardıq, on kapik toyumı dep. Ana bir ağam, ana qardaşım, bir qardaşım eto uzbeçkaya sığır baqardı uzbege. Bütün kün sığır baqardı, aqşam kelse bir lipoşka, eger sığır toq olsa, bir lipoşka verirdi. Aç olsa, toq olmasa, yarım lipoşka verirdi. Büyük ağam Kuznets çalıştı, kuznets bola, kuznets çalışırdı. Ana, qaç yaşında edi bilmem, kuznaya çalışırdı. Ana, o da, işte, o da iş aqı, eki, eki lipoşka verirdiler, alıp kelirdi aqşam. Biz de beklerdik, işte, ketirse. Aqayımnen biz biri-birimizi bilmezdik. Analarımız nişan söz kesti bize, analarımız, babalarımız nişanladılar bizi, söz kestiler. Soñ tanıdıq biri-birimizi. Soñ keldik, oturdıq, napayıq, napayıq. Ay, dedim, olsun Özbekistandaki kibi evler. Başladıq taşlamaya, ana bu yoldan, yollardan, hırlı nimelerden taş yığıp kelip, öyle qurdıq. Eki boçka, eki flaga qoyıp maşinaya, o da yoldan o yana truba bar edi, su aqardı, ondan su taşıyıp, fundament qoydıq. Yağmur yağsa, boçkalar, bankalar, çanaqlar qoyardım saçaq boyu, tolardı su, o eki boçkayı toldurdıq, ekinci künü büten qoyardıq. Ana, eki kirpiçniñ üstüne çaynik qoyıp, qaynatıp, aş pişirip, dört dene raboçiy da aşatıp, ana öyle qurdıq bu evleri.